Aday to'y lubong ket mapukaw, tain to ding ni Apo Jesus, biag dito'y dagat ang kibos. Ket adda panawin dumtento, dagiti amin natattao, mawaw daunay iti Apo, ngem awanen ti Jimbo. Dagiti dato mga tattao, at balinda nga Antikristo, tapanubosan to ti Apo, isuda mangituray kadatayo. Nakasangunay ni pamayanda, no di mo tumpalen ti bininda, gagayan ko at balbalintay kuman. Jay Biblia na isurat, ti amin amat paspasama, nga isu ti intay masakra, na dumaduma nga rigriga. Kas intay makita kakapsat, dagiti padto na isurat, ket itan mapaspasamak dan, ngem awan ti intay pagamutan. Dagiti padto na isurat, ket itan mapaspasamak dan, ngem awan ti intay pagamutan. Ket dagiti dato mga tattao, at balinda nga Antikristo, tapanubosan to ti Apo, isudat mangituray kadatayo. Nagasangunay ti pamayanda, no di mo tumpalen ti bilinda, gagayan ko at balbalintay ka. Ket dagiti dato mga tattao, at balinda nga Antikristo, tapanubosan to ti Apo, isudat mangituray kadatayo. Nakasangunay ti pamayanda, no di mo tumpalen ti bininda, gagayan